Bin dokumen kami salon seng justice maranai. Bong ni nukung bai sing basanai, tai tini seng kok rekha, Kwplai Wngkhai mani pore, bong ni nogo ang nizi no Phainai, ang nizi bong nogo Phainai. TTA disini Chongbari wo Baro Ramchandra gada tipra mo thanengai batai Kwplai Wngkhai borang manang James Step Burma Kwplai Wngmani yagolo khorok nui buri pasani nukungo thangai choba chokhlaika kok tmongkha Chongbari ni swkang sama tongo candidate James Step Burma bo o bukhuk rokno choba naihini kami wngkha khwaini Ratanpur visini gongkhor kamini khumbar Deborma bai Rebecca Deborma khorok sakai mokol nuya khorok sakai kok maria buma bu phakri ni bsa rangli kri ja borokni bo Chongbari swkang kok de mani borokno chobana ni o kok no nargui no Kwplai Wngmani yagolo thangai choba chokhlaika borokmunang James Step Burma Hambai sini press media ni joto baya blokto hambai maro joto rangsakti lukuso especially ani rangsakti Ramchandra constituency ni joto khaka hamlu purokno miya hai salo amsake hamjak mo rekha amsake support mankha tini total 25,471 the vote cast mani bisingo borok ano 20,800 plus vote rekha আর যে বিজেপি অলওয়েজ নো সিনি ল্যান্ড রাইটস ni বিরোধ কক সানাই পলিটিক্যাল রাইটস ni বিরোধ কক সানাই বাসানি বিরোধ কক সানাই বরকনো মাত্র সুং 2650 ভোট বাইনো সুং সিমিট খাই রেখা আবো যত লোক রকনি হামজাক মাইছি আম বাগাই আঙ্গানি রাংসাকনি রামচন্দ্রঘাটনি যত লোক সংনো বলাই খে খাবাই খুবই হামবাই মারো এন্ড মিডিয়া রকনি বিসিংতি আং 30 তারিখ মার্চ Teisa kok samani tongo I gongkhoro jepro sing campaign khai tongpru ani manai Rebecca te ani manai sini khumbar borong ni nogo ang Phainai Hinwi je dino ang Kwplai Wngkhai tik next dewo that means dini hai sal 18 April o Phainai Hinwi ang kok mani dini ang borong phaima laikha ani torof theke je manmani ang ese bongni dara angai borno chuba phaikya tai o chuba mani omsuk bai thakgla baskani salo ani halo relationship borok bai asa nukungni poribarni ang basaja baskangni salo borok rotebo yak chuba Phainai Naiphaikha tei kobo korongui tongnai haisi to blaike hambai maro haisi obono sini khlaijak thai baskangni salo ba haitebo challenges sini tongo jaga o hamya chaya borok rok sing bahaike naikolnai jaga o lama hamya tei manengya aborokno sing bahaike chubanai tini obo hai samorok ni bagino bubagra Kabubagra no bang belai khabai khukbai hambai bini hamjakmung bini support tai boana je sebrmani 12 Ramchandra constituency samung thangnani bagai bini ang Kwplai Wngmani pore Kabubagra no hambai ruwi je bini imang tiprasarok no thansa khainani tiprasarok no chubanani tiprasarok ni bial ni taimo basanani abo ang tini samung first step khaimama bagai ang belai ke tongthokjak tai ang sini team rok no warriors no belai hambai maro especially tabuk sini brother Rupo jaga tongo sini brother Ritan song tongo TWF ni leader sok tongo sini MLS EM sini joto warriors ro tai o parao naikon tongo sini brother Pranab DC chairman sini brother Deepak tai joto sini leaders ro khoroksa kai angnalia tai bo sini warriors sok tongo blai ke active borok no blai ke ang hambai tai proud feel khayo je abo hai asik strong team dofana hamjaknai team no manmani bagi baskangni salo o samung je khaijagya bara tongmani yem ni bo tongmani abrok no sung khlaine ang yem bai bo continuously kok salai tongo te sini MLA sal bai bo kok salai tongo baskangni salo sini o khaijagya bara rok no sung khlaine haisi hambai